derajat pas. Nah ini sebelumnya nggak asing ya teman-teman sama tempat ini ya, karena banyak spot-spot para mania yang hunting spot di sini nih. Nah, ini ada Bristran teman-teman dengan livery merah ya, mantap nih. Ini Basurial Waton, solawatan dulu nggak sih, asik. Basurinya enak ya teman-teman, walaupun busnya tadi saya lihat belum corong atas ya kayaknya, tapi beneran enak banget. Coba kalian tulis di kolom komentar teman-teman, menurut kalian bus yang paling keren itu bus apa ya, silahkan kalian tulis ya.